chifukwa cha mbendera imeneyi sitikukuopani, sitifowoka. Ndife Amalawi, anatilanga ndi Mulungu. Mbendera yathu ndi imeneyi. Ambuye akudalitseni nonse. Ku Malawi kusintha, musaope, musakayike. Mwaswera bwanji ya Malawi, chigawo cha kumadzulo. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Ali kwa gwanji tabwera nazo tu ziri mu mtolomu. Mawa amene ndinganene nda amene amalemu a Klaus Chilima siku lina ndikuyankhulana nawo ananena kuti Comrade Mtanyiwa ukamapanga zinthu osamaopa, dziko angakhale la Malawi ndi la wina aliyense. Mawu amene ayankhula Achilima amene mwamva pamene ndikuyamba programu iyi ndionena kuti Amalawi tisaope, ndipo Amalawi tisaopsezedwe, pasapezeke munthu otiopseza. Taona amakra akulemba chikalata kwa opseza Amalawi kunena kuti wina aliyense amene atumize chinthu pa social media ameneyo achita naye. Ndipo taona ena akuti ma CID atumizidwa pena paliponse. Dziko la Malawi ndi dziko la democracy. Dziko la Malawi tisamaopsezane. Nthawi imene mmatenga dzikoli mmayankhula mawu onena kuti tonse ndife Amalawi, palibe kuopsezana. Lero chadza ndiyani achakwera, lero chadza ndiyani against Kale Ng'oma, lero chadza ndiyani Daudi Sulaimana, lero chadza ndiyani azisogolera MCP. Mukufuna kuopseza Malawi kuti aliyense aseke pakamwa. Ndani amene sakumva kuwawa ndi imfa ya Klaus Saulos Chilima, mnyamata olimba mtima, mnyamata amene Amalawi amayembekezera kusintha kuchoka kwa Klaus Chilima, mnyamata amene analibe mantha. Musatiopsezenso ife amene tasala. Amanena kuti pali mbewu zina timasankha nkumazitaya, nkumaona ngati mbewu zimene zisizamera. Mawa ndi nkucha timapeza kuti nyemba zija zamera. Ndi zimene anthuso timapita ndi kukathyola ndi kukazigwirisa ntchito. Ndiye nkhani ndionena kuti boma la Malawi, chipani cha MCP chisaopseze Malawi wina aliyense. Nkhani kumadzulo kuno ndionena kuti kodi sinakhala bwanji. Onenawo akunenera mwina, komatu alipo anthu amene anafika kumaloko ndikuona kuti kodi sakhala bwanji.
amene anapereka uthenga kuti ife tinamva kuti mwina ichi tinamva phokoso lotere, tinamva zinthu zinaenda motere, mwina choyamba atsogoleri ndi kudziweni. Ine ndine College Nkosi kuchokera ku Kasanga School. Itachitika ngozi kunachitika zambiri zimene zimachitika, anthu ena amanena kuti ili kulupuha kaya kuti koma ndegeyo mene ife tinayionera mene imaterera itadusa pa Kasanga School paja inazafika pena pake pamanda pamene inazayima kwa kanthawi mwina 10 minutes. Itayima 10 minutes pa malo amenewo panazapezeka kuti kuyima kumene inali mwamba ili mmalere koma yasisatu miyendo. Kenaka itatembenuka pang'ono kufika kuseri kumene kunali kakhwawa. Inazooneka kuti utembenuka yukhala ngati yatembenuka yasonyeza kusi, kenaka inalowa mu mitambo. Kutembenuka kumene kunali kuti mwina upside down pa Chingereza. Sinali upside down koma inali khala ngati yaonesa kusi pang'ono. Kenaka italowa ku mitambo kuja ku inakhala ngati yasiya kuoneka. Kenaka atafufuza na zaimbira kopisi ndine College Nkosi ndikugwiraso ntchito ndi Vice President anakafikapo pa nyumba panga amene ndikugwira nawo ku reforms, komanso ndine innovator amene ndikugwiraso nawo ku innovation and creativity. Ndiye nayesesa ndithu kuyimbira ku OPC kwauza, kenaka nditayimbiraso ku polisi kuchikangawa ku Mzimba, nayesesa ndithu kuyimbira Grace Malemya ku Ombuzimani, ntayimbira Osewa pepa ndayankhula mazina maina amene nayesesa ndithu kuyankhula. Kenaka nazayimbira Tamandani wa ku Mibawa, ndayimbira Tamandani wa ku Mibawa ndi Osmas Malemya wa ku OPC. Kenaka nazapanga kuti iyayi titumiza mauthengawo, ndiye mauthenga anga aja anatumiza kwa kunzuzu chabwino ku BMF. Amalawi konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo mukhoza kumva kunena kuti zinthu zimene zimachitika anthu anaziona, ndipo kunali kothekera kunena kuti mitembo ya azibale athu ipulumutsidwe, sakanamwalira. Koma chifukwa zinthuzi zimachitika ndi cholinga, mukhoza kuona uthenga unatumizidwa ku ma police station aku chigawo cha kumpoto, koma sana chitepo kena kalikonse, chifukwa chonena kuti amalandira order from above, musapiteko kumeneko. Nchifukwa chake angakhale a polisi, angakhale a army ena analibe mphamvu zonena kuti akafikire kumaloko, chifukwa chonena kuti it was already planned. Kodi mwamva? This is already Tanywa Parimpopo FM. Ino amene musali pa social media, komanso ena muli pa social media koma simukudziwa kunena kuti kunja kwa gwanji wa polisi amene anakafika pamalopo ndi kukatenga zithunzi za chilima, zithunzi za ngozi. Tikunena pano aboma ammanga amsekera mu dziko lija la democracy, akuti nchifukwa chani wapanga zimenezozo. Pamalo sana lolere kunena kuti pabwere mtolankhani wina aliyense, pamalo sana vomere kunena kuti wachipatala wina aliyense akapezekepo. Lero anthu amene anali pamenewo afuna kuuza mtundu wa Malawi wenani zinthu zimene zinachitika pamalopo, zinthu mmene zinalili Amalawi kumene tu akuti kwagwera ndegeyi. Malo amene agwera ndegeyi ayandikana ndi mizi, ndipo kuchoka pa mizipo it's only few meters plus minus 100 to 200 meters. Koma mtunda wa 200 meters
boma latenga 24 hours kuti akapeze ndegeyi. Kodi cholinga chawo chenicheni chinali chotani kuti asakafike pamene popo? Limpopo FM yapeza zonse. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti gulu lija limene limatchuka la ku State House ndi limene linakafika pamalo kuchedwesa kumene amathamangisidwa anthu a Enoki Chihana, kuthamangisidwa kumene kuja kuwuzidwa kuti basi nthawi yatha panopa tenereka kuti tichoke, pamene a president akukana kunena kuti sanayimise kusakasaka kwa anthuko, pamene anthu anali kumaloko anawuzidwa kunena kuti panopa aliyese achoke, ndipo anthu kumalo kuja anachokadi, not knowing anthuwa anali ndi maplani awo. Mukudziwa chani? Anyamata okwanira 6 ochoka ku State House anakafika pamalo amene anachitika ngozi, ndipo anyamata amenewa ndi gulu lake lomwe lija Amalawi mmalidziwa, a Devi Malamula, Adala Kadula, a Who is Who, Amulo ndi anzawo ena amene anakafika pamalo paja ndi kukachosa black box. Amalawi ndi chinthu chimene chimayikidwa mu ndege chimene chimachita rekodi china chilichonse chimene chikuchitika. Ngozi ngati ikachitika, akakatenga chimene chija ndi kukapanga kauniuni, chimaulula china chilichonse chimene chinachitika pamenepo, chimagwira ngati ntchito ngati kamera imene imapanga kauniuni. Black box imeneyi anakaichosa ndanyamata aku State House. Limpopo FM we've already tanywa chigawo cha kumadzulo. Amalawi ambiri ataona chipicture cha malemu Achilima amafusa mafuso kunena kuti angakhale galimoto ikachita ngozi, munthu amapezeka zovala zake ali nazo mthupi. Koma ndi ndani amene amavula Achilima zovala zawo? Chifukwa tikwaona Achilima akuonesa kabudula wamkati. Ndani amene amavula kabudula? Mukhoza kuona kuti anthu amene anapita kumene kuwa ndi amene amapanga zimenezi, ndipo malinga ndi antolankhani athu amene amagwira ntchito ena anali kumeneko kumaloko, akutisimikizira kunena kuti anyamata amene wa aku State House wa ndi amenenso atenga matelefoni anthu amene anali mu ndegemo. Osamva chisoni anyamata ino. Ndipo Amalawi tofuna tikusimikizireni kunena kuti asilikali aku Israeli amene timanena kuti achoka mdziko mwathu 1:30
ulendo kumapita. Anthu aja ulendo wawo sana utalikise. Anthu aja ali mu Zambia akusungisidwa ku Zambia kukonzekeranso mamishoni ena atatu amene apasidwa. Akamaliza mamishoni amenewo akhala kuchokeratu mu dziko la Malawi. Mamishoni ake ndi ati. Anyamata aku Israeli akamachoka mu dziko la Malawi, anyamata amenewa akuyenereka kubwereranso chifukwa athawira mu dziko lija la Zambia kumene akusungidwa kumene koko. Anyamata amenewa akudikira akuti zizizire akhalanso akulowa, koma intaneti ya Limpopo FM ikutha kuona china chilichonse kumene kwapita azungu amenewa, malo amene apita, chifukwa azungu amenewa ndi amene anagwesa ndege. Azungu aku Israeli ndi amene anagwesa ndege, ndipo asilikali aku Rwanda ndi amene anagwira ntchito yotiphera azibale athu. Chifukwa aku Israeli wanda azungu kunali kovuta kuti akakhale pamene paja anthu akanafunsa kuti kodi azungu aja akufuna chiyani. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa ndi kuti pali mamishoni atatu amene anthu amenewa asala kuti apange. Amalawi ndizomvesa chisoni. Mishoni yoyamba anyamata aku Israeli apasidwa ntchito yonena kuti akabweranso kuchoka ku Zambia kulowa mkati athane ndi Aboni Kalindo. Mishoni yachiwiri anyamata amenewa akabwera athane ndi Timothy Mtambo. Mishoni yachitatu apange chotheka china chilichonse kuti achoseso moyo wa Peter wa Mutharika. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Matsulo uno utenga wanga upite kwa inu nonse a UTM. Ku UTM kumene kuku chifukwa chonoti kuli anthu ena akukondanso makobiri kwambiri, ndi amene ati agulise azinzawo. Ndipo ndizomvesa chisoni kunena kuti zonse zimene zikuchitikazi pali anthu ena amu UTM akudziwapo kanthu. Tikupanga kafukufuku ali Limpopo FM, tibwera ndi mayina anu inu aku UTM amene mukuti party ndi Malawi Congress Party. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Chikuti katundu wa anthu amene anali mu ndege, anyamata aku State House asolola. Azilonda amene anali patawa, azilonda amene anali patawa akusamusidwa kuchoka kutawa imeneyi kumzuzu, akusamusidwa pafupi pamene panagwera ndege kumeneku kulitawa. Ndiye azilonda amenewa akusamusidwa. Tikunena pano azilonda amenewa akufuna atumize ku Eastern Region kapena ku Southern Region, ndipo alonjezedwa kuti aguliridwa magalimoto komanso aguliridwa nyumba, apasidwaso ndrama. Ndicho linga chonoti asanene kwa munthu wina aliyense
zimene iwo anaziona, chifukwa azilonda amenewa ali ndi umboni wonse zimene zimachitika anaziona, nde akusamusidwa kuti apite ku chigawo chakumwera, ena ku wina ku Eastern Region, ndicho linga chonena kuti asaulule kena kalikonse. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Pamene ndikufuna kutuluka mu studio, Comrade Tanywa ndikufuna ndimalize ndi nkhani yonena kuti dzulo Boni Kalindo anayitanidwa kupita ku khoti. Amalawi ndofuna ndikuwuzeni ichi, aboma akonza chikonzero chonena kuti ndipovuta kuti mwina Boni Kalindo amange mosadziwika bwinobwino, ndiye panopa akufuna kugwiritsa ntchito makhoti kuti athane ndi Boni Kalindo. Dzulo mamawa anayitanidwa kupita ku khoti pa mlandu wa mfuti, ndipo atanyamuka kupita ku khoti chigawo chakumamawa anakabwezedwa kunena kuti mlandu wawo uliko chigawo chakumasana. Chigawo chakumasana Boni Kalindo atanyamuka kupita kukaonekera ku mlandu wawo, anawuzidwa zonena kuti mulandu walepherekanso sukambidwa chifukwa chonena kuti magistrate mmene amabwera ku khoti laptop yake yagwa pansi yasweka. Ndikateronso pa Limpopo FM ndichokepo, tikumanenso muzigawo zina mamawa ndithamange kuti ndikatoletole ndidziwe kuti kwa gwanji Amalawi ndi Radio Limpopo yokha imene imakuziwisani, ndipo titalengeza kunena kuti ndege yasowa. Pali madobadoba ena amene amadya chifukwa chonena kuti Limpopo FM yayankhula. Pali madobadoba ena amene amapeza kanga chepe siku limene lolo kuti amwe ti, ndiye kuti Boni Kalindo akayankhula. Pali madobadoba ena amadya Wabakili TV akayankhula, ndiye iwo amabwera ndikumazisusa zinthu zija. Pali madobadoba awiri omwe anali ku South Africa, omwe anali pa ubale koma onse lero anathawira ku Malawi, wina chifukwa chovutika osapeza ntchito, wina chifukwa anagwiririra mwana wake amene anathawira ku Malawi. Madobadoba amenewa amayankhula kunena kuti ali Mpopo kunama ndege yasowa kuti, ali Mpopo kunama anthu amwalira kuti. Lero muyankhula kuti chani madobadoba ino? Nzimayi amene nzimayi yomweyo galiwe zipitiliza uhuleo. Ndikuti madobadoba ena ogulisa masache, ena ogulisa zipande, kubwera pa social media kumati Limpopo FM ikunama, anthu sana mwalire ali moyo. Lero mwauza chana Malawi, ndipo anthu akunchewu atumiza uthenga pa Limpopo FM kunena kuti bwinoti kunchewuku wina akhoza osakabwerako. Ndikatero ine ndapita. Koti presi sigola basi balibe jisisimu shesawululi sigola basi balibe jisisimu shesawululi ndege ya Malawi yayenda bwajino sizawululi nangachilima lelali hutino sizawululi akile zishinga anaenda bwajino sizawululi asadikimia anaenda bwajino sizawululi inandi ya miga Limpopo yafuyemwe olola sosi inandi ya miga yawa yafuyemwe olola sosi anuba mundege aenda bwajino sizawululi sigola pansi balida jisisimu sizawululi nangachilima lelali hutino
sizaululi izindi ndalama musazisiya inu sizaululi Lena akabwira support emalato ngelefati zonke kusalinja kufikira ukili kabena ukili ndani saa kuziwa nkaza zimelana kila mwana konga sifari muno ndani saa kuziwa there is no way izatinga birele mbuyo ngere pangwa Kutika manyanja ya sauto ina mundo wa kuopya amalondo wa jua kwa matiso la mwilo kitanchoga mfunguko kitazimikila mwino patokolo ambuye Mungu kumwamba kwa mulipo mumwamba mapembero hantu lero ingani mapembero hantu hano amenali abawa apembera alira nthawi yayitali amasuleni ndikwacho samuka mlolo wa satana dziko limene munapasa kuti ndilalo lero akusanduka makapolo tichosereni nkhawa tichosereni mantha kwa inu nane munatipasa dziko lino amalapo sife ababu sife akapolo amafena aliyonse koma nditi anthu anu amene munatilenga chipatizo chanu mutipasa dziko lino amalapo kuti tizisangalalako chosani nkhawa patundu amalapo ibvani mapemphero wawo Liberekanso dziko lino la Malawi kumanja pano kuti mapemphero kupira kusala kumene wachita mtundu wa Malawi Hello.
ndipo ngati titafa chifukwa cha mbendera imeneyi sitikukuopani, sitifoka. Ndife Amalawi, anatilenga ndi Mulungu, mbendera yathu ndi imeneyi. Ambuye akudalitseni nonse, ku Malawi kusintha.